Merhaba arkadaşlar, ben Mater. Yeni almış olduğum habere göre kasabamıza yakın bir yerde bir panayır düzenlenecekmiş. Arabalar dünyasının meşhur akrobasi arabası güzel bir gösteri hazırlamış. Bu unutulmaz gösteriyi hep beraber izlemek çok güzel olur. Hemen arkadaşlara duyurmalıyım. Arkadaşlar uyanın. Açıl susam açıl. Skaya, Skaya, uyan, çok güzel haberlerim var size. Bugün muhteşem eğleneceğiz Skaya. Herkes uyandırayım, öyle açıklayacağım. Heyecanla bekliyorum Revit. Tamam. Dozer. Hadi uyan Dozer, bu ne uykusu bu saatte? Sabah oldu, güneş doğdu, hadi. Hadi dostum, bak gıdıklarım seni. Ne oldu Revit? Niye uyandırdın beni? Bugün çok eğleneceğiz, çok güzel haberlerim var size. Şimdi Tyrex uyandırayım. Tyrex. Ne oldu Revit? Niye uyandırıyorsun beni? Hadi aşağı inin, çok güzel haberlerim var size. Anlat bakalım. Mater konuşurken duydum. Bugün çok eğlenceli bir gün olacakmış. Aşağı in de herkese açıklayayım. Evet dinozor makineler. Sabah erkenden uyandım her zaman olduğu gibi ve evin etrafına dolaşırken Mater'ın sesini duydum. Mater dedi ki bugün muhteşem bir gösteri yapılacakmış. Hem de nerede biliyor musunuz? Bizim evin hemen önündeki boş alanda. Ne diyorsun sen? Süper haber bu. Hemen biz de izlemeye gidelim. Yalnız sorun şu. Hiç yer kalmamış. Biz izleyemeyeceğiz. Ama ben plan yaptım. Nasıl izleyeceğiz Revit? Evimizin penceresinden izleyebileceğiz. Çünkü tam evimizin önünde oluyor. Oo, bu süper bir haber. Arkadaşlar, beni duyuyor musunuz? Size çok önemli haberlerim var. Hemen meydana toplanın. Allah Allah. Bu bağıran Mater değil mi? Evet. Güzel haberlerim var diyor. Hayırdır inşallah. Arkadaşlar acele edin, vakit kaybetmeyelim, bak sizi bekliyorum. Çöp arabasının üzerinde. Mater, neden topladın bizi buraya? Gerçekten çok heyecanlandık. Önemli bir şey olsa gerek. Arkadaşlar bir sessiz olalım, beni dinleyin. Evet, hepinizin çok sevineceği bir haberi açıklamak için sizleri buraya topladım. Meşhur araba panayırına gitmek ister misiniz? Yeehaw! Hey, hey! Oh yeah! Kasabamızın çıkışındaki boş meydana büyük bir panayır kuruldu. Dev akrobasi platformunda unutulmaz bir gösteri yapılacakmış. Sorun, trafiği kilitlememek için Megatron ile gitmeliyiz. Evet arkadaşlar, güzel haberleri ben de aldım. Baksanıza, heyecandan yerimde duramıyorum. Hadi hemen sırtımı açayım da atlayın sırtıma, gidelim hiç vakit kaybetmeden. Bizi kırmayıp geldiğin için çok sağ ol dostum. Lafı bile olmaz Mater.
Oh yeah! Arabalar Dünyası panayırına hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda birbirinden meşhur oyuncaklar ve dev gösteri platformu. Harold, bize alanı helikopter kamera ile gezdirir misin? Tabii ki. İşte geldik arkadaşlar. Herkes teker teker insin. Acele etmeyin. Hepinizin yeri belli. Lütfen acele etmeyin. Birbirinize çarpıyorsunuz. Baksanıza, her yer cıvıl cıvıl. Hadi siz de bizimle bu heyecanımıza ortak olun ve duygularınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Oh my God. Fingers down my side. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my side? Merhaba dostlar. Çılgın şova hazır mısınız? Hadi başlayalım öyleyse. Mavi araba, dumana boğ bizi. Hey! Oh yeah! Oh yeah! Ha ha ha! Hey! Evet arkadaşlar, gösterimi nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hadi nerede kalmıştık, devam edelim.
Ne gösteriydi ama, değil mi çocuklar? Evet evet, hayatımda izlediğim en güzel gösteriydi bu. Teşekkürler David. Arkadaşlar, bu gösteriyi ben de çok beğendim. Siz de beğendiyseniz yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.